Hetna Bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni December nisim 5 nikho a Eimitam Saikon thusoh kimu ho. Manipur boina khol dinga Centre in agot Commission of Inquiry in report apehlutna ding phat chu Centre in May nisim 20, 2025 chana dingin asuhsao bepeh tai. Hetthei chu Chief Justice of Guwahati High Court lui Ajay Lamba lamkaina a Commission of Inquiry hi June nisim 4, 2023 nikho a chu ana kisem ahi. Hiche Commission a member dang ho chu Himanshu Shekhar Das, retired IAS le Aloka Prabhakar, retired IPS ahiuve. Amaho hin boina hung kipatna, hung kipat dan, ahung chal dan le boi sunga kitha kimat ahung um dan ho akhol ding uva ngansi ahiuve. June nisim 4, 2023 nikho a government notification dungjui a Commission in report chu agamna thei pen le Commission member ho atoukhom masat pen uva patna lhagup kah a submit ding ti ahi. Ahinlah Ministry of Home Affairs in November nisim 20 chana Commission in report submit thei ding tin ana susao in, ahinlah notification thah ahung soh kit dan in May nisim 10, 2025 sunga report asubmit ding uvin thupeh aum kit in ahi. Hiche Commission Terms of Reference a boina hung kipatna dinga thilsoh ho kholdoh ding le boina toh kimatna thilsoh ho khol ding ajao in ahi. Chule thunei hon panlah ding banga alah lou u aum le aum lou jong akhol ding u ahi. Changvala le kiloikhomna mina Commission of Inquiry masanga complaint kibol ho jong khol hiding ahi. Manipur government in mipi che le vale na dinga Imphal to Kangpokpi le Senapati chule Imphal to Bishnupur chule Churachandpur lampi a bus thah lhaisah dinga thuphon abol deilou jeh in kiloikhomna chomchom panlahna in December nisim 3 jan kima pat in Kangpokpi District hop sunga kitup tah in total shutdown ana bol tauvin ahi. Nilhum in japi kailhang le dol ho akikhah tup chet in nitin kimanchah asuboi lheh e. Lungkimlou vetsahnan gamgi phai a Kuki nute ho aja ajan akitihkhom in ahi. CoTU spokesperson Lun Kipgen in CM pa phatmona ho atahlang in Kuki te lungtup suboi jing kei in apang in, iti jongle Imphal a kona dan dihlou thupeh kipom theilou ding ahi ati. Manipur a jat le nam kah a boina tuchan state government in asuhlhap joulou toh kilhon in Meitei BJP MLA ho lah a N Biren Singh support bol le bollou ho lah a kikhenna khoh cheh cheh dan in akisei in ahi. Tu hapta bul Monday nikho chun Manipur Legislative Assembly Speaker Thokchom Satyabrata le Mahut RD PR Minister Y Khemchand in achom cheh in BJP National General Secretary Organization BL Santosh chu Delhi a ana kimupi lhon e. BL Santosh in Speaker Th Satyabrata chu ana kimupi masat in, chujou in Minister Y Khemchand ana kimupi kit e. Hiche meeting a ipi asei u kihet lou vangin, boina asuhlhap theilou jeh a BJP government chunga Manipur mipi kinepna kimsuh cheh cheh dan ho aseikhom dan uvin thulhut in asei in ahi. Chule N Biren Singh in boina asuhthip joulou dan le ama N Biren Singh chunga mipi le BJP MLA ho kisan lunglhaimo cheh cheh ahi dan u jong aseikhom uve tin thulhut chun asei in ahi. Hetthei khat chu tuchung Assembly 12 Manipur Legislative Assembly a hi member MLA 60 lah a 32 hi BJP ticket a hung kaidoh ahiuve. Amaho bana JDU ticket a kaidoh MLA nga hon jong BJP ana jop jeh uva BJP MLA hi agom a 37 hung lhing ahi. Hiche lah a hi Kuki-Zo BJP MLA sagi ahiuve. Kuki-Zo MLA ho ti talou a Meitei BJP MLA ho jeng jong hi N Biren Singh chunga lunglhailou tamtah um ahiuve. Gah hetthei in jong Meitei BJP MLA le Minister tamtah in N Biren Singh against a thusei atam cheh cheh tan ahi. Minister Y Khemchand hi Chief Minister N Biren Singh lamkaina a meeting, cabinet meeting le government function ho a hung jaolouna sot thim ahitai. Leimakhong Army Camp a kon Meitei khat kiholmona toh kimat in, jan hin Manipur High Court in committee khat kholchilna nei dingin agong tai. Home Department officer khat thusei dan in, hiche Manipur High Court in asem committee a lamkai ding chu Kangpokpi District Magistrate Deputy Commissioner hiding ahi. Member dang ho chu Kangpokpi SP le Commanding Officer 57 Mountain Division, Signal Regiment ahiuve. Akiholmo L Kamal Babu Singh sopipan court a petition abol toh kilhon a, Chief Justice D Krishnan Kumar le Justice Gonmei Gaipul Siliu Kabui lamkaina bench khat in hearing anei jou uva, hiche committee hi kisem ahi. Laishram Kamal Babu hi achesa November nisim 25 nikho a pat a kiholmo ahi. Ama holdohna dingin army le AR personnel 200 lang akimangcha e tin police officer hon asei uve. Alangkhat a Kamal Babu Singh kiholmo toh kimat a kisem JSC lamkai in toumun kiphin mun chom chom a ana um in ahi. Akiholmo pa jinu Akoijam Bila Rani jong hiche kiphinna a chun ana jao e. Chule COCOMI Women's Wing lamkaina in jong kiphinna achom beh in ana um in ahi. Kamal Babu Singh hi Cachar District, Assam a kon ahin, ama hi Loitang Khunou, Imphal West District a pansa ahi. Leimakhong Military Station a natong dinga November nisim 25 nikho a apotdoh jouva kiholmo ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.